Ia, faatalofa atu i lau maimoa mai, e i ai foi le taofi, ia, o lo o mau pea le toovae i le tapuaiga mau a le tatou tama, le Afioga i le Akiepikopo Mosese Vitolio Tui. Ia, faapea foi le lagolagosua a le paia o le ituaiga sa, Afioga i Ositaulaga, aemaise le vasega o Tiakono ma Fesoasoani ma Faletua. Ia, faapea foi le nofo tatalo a le au nofo voto. E faatalofa foi i le lavaloa o le tatou puleaga. Ia, faatalofa atu i le tapuaiga tatalo a tama ma tina matutua po o le afua mai mauga. Ia, o le faafeiloai foi i le tatou atunuu i ona tulaga faalupea. Ia, ua tatou i ai foi i lenei faaiuga o lenei vaiaso, le Aso Toonai lenei. Malo le galulue i lena foi vaiaso. Malo foi le tauatai, aemaise o le faatinoga o tiute ma faiva, o le faatinoina o auaunaga eseese. Ia, faamalo atu. Ua tatou taunuu mai foi i le faaauauina o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Ava o se Perofetaga. O le faamoemoe la o le aso, ia lea foi ua ma faatasi ma le fetalaiga ia Tuipea Atonio Tuipea, ia, aua le faamoemoe o lenei aso. Tatou i ai i le vaiaso talu ai i le faatomuaga, faatomuaga. Pei lava ona faailoa atu, o le tusi lenei na tuufaatasia e le Afioga a Katinale Pio. O le faatomuaga la o le tusi lea sa tatou i ai i le vaiaso lea ua tuanai atu. O le polokalame o le vaiaso nei, ia, ua tatou oo mai i i le itulau o le upu tomua. Ia, o lo o faaulutalaina o le ava ma fono o le ava. Alo mai lau maimoa. Talofa atu i lau fetalaiga Tuipea. Ia, faatalofa atu i lau tofa, lau fetalaiga Lavea, le alii o le itu, tootoo o Finao, kausi vaatele aua Sao e Fa ma le Aiga Sa Malau ma le itumalo atoa. Ia, moi lava. Malo le soifua. Ia, malo foi le tauatai. Ia, ua ese foi lenei aso. Ai ona o le faaiuga o le vaiaso. Ah. Ioe. Ua mapuea. Ioe. Ua i ai le faigamalo. Ia, mapuea lea a Samoa. Tatalo. Samoa lava ia e o le taimi o le tatalo, ia, ma mo le talosaga ia manuia le tulai mai o le faigamalo ma le taitai fou o le Malo ua i ai, le Afioga i le Palemia. Ia, o, aua o le Malo lava lea o tatou. E leai se isi, o le Malo ua tulai mai, o le tatou faigamalo lena. Ia, ia manuia faiva. Malo, faafetai e moni a au. Ia, tatou feosofi i totonu o le vaa lea. Ia. Tatou o faatasi ai. Ia. Ia, ae ui o lea, Tuipea, o lea ua ou vaai atu o lea ua lua faafesagai ma le ta autu o lenei aso. Ia, faafetai. O le a ou amata loa. Faamolemole. Faitau, faafetai. O le vaega nei ua taua, o le ava ma fono o le ava. O le tala otooto lea i le fatu po o le faavae o le aganuu a Samoa. Ua le aafia i lenei tala ia le lavelave ma le matalasi o matafaioi o le aganuu, ae ua faia ia lenei galuega faalomiga e faataatia ai se faavae e toe atiae ai le faa-Samoa ua taumou atu i le vasaloloa. E ui lava la ina le atoatoa ia le aganuu i lenei tala, ae o le agaga moni e sili ia le puipuia i lo le togafitia. Ioe, e sili lo ta galulue e puipui ia le toega o measina a lo tatou atunuu i lo le tau togafitia ina ua uma ona lepetia ma faatamaia. Ia avea le tagi mai ala a isi atunuu ona ua leai ni a latou aganuu, o se lu'i ta te mitamita ai e faamausali ia lata aganuu po o lata faa-Samoa. Ia, o le ulutala lena e uiga i le faapea mai o le ava ma fono o le ava. Malo, faafetai. Ae ta te le i oo atu la i le auiliiliga o le paragraph lea ua... Ae faamata o le a sou silafia aua ua leva ona lua mafuta ma le toeaina, galulue foi ma le afioga ia Katinale Pio. Masalo o le mea lea na vave ai ona gasegase si toeaina. Ae o le a sou silafia? O le a le mafuaaga ua naunau ai le toeaina e fai mea ia, ina ia faaipoipo le aganuu ma le talalelei, ma taumafai foi e aputiputi ma toe tau faamautu le aganuu ma le faa-Samoa? O le meaalofa a le Agaga Paia, aua e pei o lona faiaoga lea e tautala ai pea, o le Agaga Paia. O le meaalofa na avatu ia te ia na toto i lona ola ma lona fatu, o lona lea na talatalanoa i ai talu ai, o le lotonuu. Ona o le Katinale, e le o se tagata na aami i fafo. Na soifua ae lava ia i lona nuu i Falealupo ma feoai lava ma faifeau i le galuega seia oo ina oo atu i Uvea ma oo ai i le seminalio ma aooga ai. Pei o le taimi na alu ese ai ma le atunuu, na tilotilo mai ai. O le toeaina foi e le o se toeaina e nofonofo samasamanoa. E taimi uma e tilotilo, ou te manatua matou aooga i le kolisi muamua i lena aso. O le e faapea e tasi le kuata faaleaoaoga ona afio atu le epikopo e fai lana asiasiga i le kolisi. E fai sana tautalaga, ia ma tufa atu foi lona le tamaoaiga o le telosia faatasi ai ma le aganuu e faasoa e faafofoga ai foi ia e sa aooga i le kolisi i na taimi. E i ai la le isi ana malaga na afio atu ai, na fai lea lana faamatalaga i le mea o le olaga, o le ola faamaletile ma le ola faitaulaga. Na tala na oooo ai lava lana, ua faitaulaga le talanoa i le uiga o le upu maletile ma faamalamalama ai. E i ai nisi, e faapena foi i Samoa, e toatele ua oti i maletile, ia e le faapea o maletile uma e seiloga e faailoa mai e Roma ona faatoa, e leai. O le toatele o e ua oti i maletile pe oti faamaturo i se isi gagana tuai sa i ai, o lo o silafaga le Atua. O le Atua e silafaga i mea uma. Sii loma lou lima, lau Afioga, ou te iloa la a ou faalogologo i lau saunoaga, ou te iloa o lou tupuaga o se isi lea o maletile a le Ekalesia i inei i Samoa, ae le o iloa. Ia ona soisoi loa lea o le alii, faapea, o fea lou nuu? Ou fai atu, ou te sau mai Samata. O ai sou tuaa? Ou fai atu, o Tuipea Makalio o le toeaina. E silafia lelei e le Katinale le toeaina lea. O le toeaina lea, a oo i aso foi ia o le pasikate, ma e amo, o lau galuega e amo sia ma ato pau, e na o lona ofu lotu lava la ia i totonu. Ia ma le seleava le ituaiga kafi foi na e lavea ai i kafi na i aso ia, e ese le maa, la i totonu o le ato. E amo la e ma te o i Falealupo. I le taimi lena, oka le vao tele, le va o Falelima ma Samata sa i ai. Alu atu ai lava le, e te tau i Falealupo, toe savali i le isi vao tele e tau i tai i le aai. E savavali atu i Samata agai i Falealupo? Ioe. O le mea lena sa i ai. Ioe. Ia, sa i ai le toeaina o toamata. A silafia e toamata ua alu atu, ua savali atu Tuipe'a ua alu, la e ua iloa lelei e toamata. Puli atu loa lea o se ave loli ma se loli. O le momoli piki le toeaina lea ma lona atalii, o momoli o i o le Pasikate. Ua manatua o le toamata tua, e lotu Katoliko. O le auala foi lena o le lotu i totonu o lou tama lea, o lou tupuaga ma le toeaina o toamata, na avatua le lotu Katoliko i totonu o le matou nuu. Ia, e laki la pe a alu atu le Pasikate o la na asiasi atu toamata i Savaii. Ae a leai, ia e amo atu lava i o le ato e le... A o le malosi o le toeaina e savali, ia ta te savali lava ma amo, ia o le isi taimi ua amo e se toeaina. E iloa mai lava e le toeaina ua ta vaivai na avatu le... Ae e leai lava se mea o i ai i totonu, na o le ofu lava. Na o le ofu lotu. Ioe, na o le ofu lava la e i ai i totonu. Ia, o lau faamatalaga la lena na fai. Fai mai, ia ou te iloa lou tuaa. Ioe, e sao ou te iloa. E masani ona o atu e api i le fale o le toeaina lena o Solia Apolo sa i ai i ina i totonu i le mea na ou palalaua i Falealupo tanu. Ia, o le uiga la o le toeaina, a i ai se tagata e faapena, e na te e toe fesilisili lava. E omai ma le, po o sona atalii po o ai se isi na o atu e momoli atu. Na e faalogo i le tala o le alii, o ai foi le alii le la, le alii, o fea foi le nuu lea na fai mai ai. E malie, e faapena, e fesi, e alu e gagalo galo ala. E te iloa oe, ou te iloa o lau faamaite lena, pei ou te taua o se faamaite, na ala ai ona ua afio i Tutuila i le fatuaiga e amata le fatuaiga, ae valaau mai ia Elio. O Elio, o le taimi lena ua pule ia le Salesio uta, a o pule le Patele Maselino o le aufaigaluega. Ua uma ona faailoa muamua mai e Maselino matou nuu lea o le a matou siitia. Matou ia o tausaga fa tausaga iu i uta i muamua. O le aso mafaufau lava lena na fai i uta e lau ai la le matou siitiaga. Matou te o uma lava i lalo ia Moa, matou uma lava nei na tuu e o i ai i le matou tausaga. Ia, alu loa le sio ese i Puapua, o Kimo ma Kasileka e siitia i Asaga, o au o Lago. Manino la Toelau, e i ai le nuu na tuu tau alu i ai si Toelau. I Faasaleleaga lava? Ioe, i ina lava i le... O nuu uma la na na tuu e matou te o i ai. Ae te i ua valaau mai le toeaina ia Elio, te i fai lava Patele Maselino, e aumai lava le tausaga fa gale sa maka agai i ina e aumai i i ma te galulue e faaaoga i i le fatuaiga. I Amerika Samoa? I Tutuila. Ke silafia, o le taimi lena i le aufaigaluega, a lau atu oe e te siitia i Tutuila, sole, se pei o la ua e alu i, ua e alu i Amerika. Ua fiafia. O le matua, e omai tagata fusifusi oe pe foi lele o fusifusiga i le malae vaalele. Ioe. Ia, lau loa le ma o, ua faafuaseia la na sui loa, ua ma le o i Lago, a ua ma o loa i fea foi i I Tutuila. Tutuila. Ou alu atu loa siitia Iliili. O Iliili i le taimi lena o soifua le tamaloa milionea sa i ai e ona le asuemu uma na sa faatau e le Malo e igoa ia Tia. Ia, e ese foi le soifuaga. Faagasolo loa semiga, amata loa ona ou vaai, e fai lava si feu o le mea lea na avatu ai au. O le faiga o semiga, ola ola ola, o le tele, ia le gata i lena, o fea le mea, fai le galuega i, aua o le taimi lena o la e fai lava le fatuaiga. Ta te vaai i toeaiina ia o Aukusikino Kimu ma le toeaina o Lafaele Aunoa sa i ai, e tofu ma le loli tama na. Ia matou e o atu foi lele e vaai uta la e sasaa mai ia vave le solofa i lalo, malie o na taimi. Ia faapea, ah, fia fealuai lava i se loli faapena pei o tama ia. Ia o le taimi lena e taitai tino o le aufaigaluega ae Sui Taitai ia Lafaele Aunoa. Le malie o, ia o ta vaai loa i le tapenaga o semiga, ola, lelei loa, e le i tapena ta te le, ae na ou faalogo faalogo, e pei o le avatuga e tago e share mai i ai lana tapenaga la o le a fai. E faapena le uiga o le, o le fai fai pea la faapena a le toeaina, na ou iloa ai lava, na tele ia o lau aoga na maua ai. Atili ua uma atu Etuale Lealofi mai le seminalio, ua avatu i o, ua lavea i le matou team. O Ekuale Lealofi, o Maselino Mulipola, o Iosefo Kopeko foi lea se le toeaina matua sa i ai. Ia, ma le tagata lenei o Silao Ilimaleoka, o le matou team lena. Ma Asalemo, toeaina o Asalemo sa faiaoga i Moamoa, ua ou faalogo i ai i le talaaga o Asalemo o se tagata atamai tele. Ae na ou faalogo la i le taimi la lena na ou faalogologo ai ia Asalemo, o Silao pei na faapitoa lava o le va faaleaganuu, foi lele e feiloai mai le Ekalesia ma le Matagaluega, ia, o Silao lena. A o Asalemo la ma le toeaina ma Ekuale, pei o le aufai faamatalaga la, a o le tali fesili e faamoemoe ia Ekuale ma foi lea ma Maselino ma Iosefo Kopeko, a o le au tali fesili lena. Ia, a vaai atu ia Iosefo Kopeko i lena aso, ou te fiu e. A vaai atu loa Kopeko ua fai si sosoo atu o fesili. E lelei foi ona saunoa le alii Katinali e tali atu lena mea. Toe pasi i ai le poti. O au sa faia le vaega lena. Pei o au e, le aleiga o le mea, facilitator. O ia o le mea lena na train ai. Na ou tago lea e vaai fesili, ia tali, na o le pau lava le mea, ia o le a saunoa atu Patele Ekuale. E pei lava o si toeaina o Ekuale na matua tui, o Maselino le isi tagata. E Maselino, ia na, lelei, se tali atu le alii lea e lelei e fai lona faailoga i le mea. E te fiu e. O le tele ia o le mea na ou iloa. O i ina na ou vaai ai, o le talanoa mai loa lea o le toeaina i lona iloa i lou tama, i le tama, o le afafine o le toeaina lea o Tuipea Makalio, na te fanau au. Talanoa mai loa ia i lona iloa i le uiga lena o lau tala, o lona soifua, o le tele o mea ua ala ai ona faatupu lona lagona i ana tusitusiga lea, la e atagia mai lava, o lona olaga, na fatu lava lona tiki i totonu o lona nuu i Samoa. Na fatu. Mea foi na ua, o le tele ia o mea e talanoa mai lava, mai, talofa e ua le toe vaai lea mea. Ua ese lava le mea lea ua ta vaai atu ua fai mai. Ia a avatu le sua, e matou te omai lava faasili mai. O a mea na aumai i le laulau o le sua taute? Ia a tau atu loa fai mai, ia talofa e. O outou malamalama e leai ni pepa keke e faia i na mea. E fai lava le, e fai le afi talo, e fai lelei le afi talo. Ia a o lea ua ta vaai atu, ua pei o ana saunoaga na, ona finagalo na na ou iloa ai foi ua tupu lona manatu, o le a maluelue le aganuu, le aganuu ma le faa-Samoa. Ioe. E te faalogo e te fesili, o a le mea, ou te le, lea na ou fai atu ai, fai atu foi e aua ne i faia o se floor show, a ua sisiva mai tutu ma sisiva, a la ua tu le polosesio. E le o le mea lena na fatu ai le, o le aganuu e momoli mai le moliga i luma. O la e faatali le faifeau le osi taulaga e aumai ia mea e osi, e le i osia le taulaga, o lea e faatali mea fai taulaga, a o lea ua fai faigasua. You know, o le uiga o lana saunoaga foi, o lona lotonuu, fai mai o le a malemo ese le, o le taalolo lava ia, tou te vaai i le taalolo e le, e moemoe. Ia, se i oo i ai le tatou talanoaga i lena mea. E alu lava e moemoe. A vaai mai ua tuai atu le alu atu o le solo, ona toe liliu mai lea lea, toe moemoe. Faapena. Seiloga e oo i le mea o lo o i ai le tali e ave i ai le tali i lumafale, ona faatoa siva loa lea. Faapena lona agaga i le mea na i ai lona finagalo i le vaega lea. Ia, o lau tali atu lea, o lona lotonuu na fatu lava i totonu o Samoa lona titi o le tofiga, o lona faamoemoega atoa ia malu le, aua ne i maluelue ma tafea. Vaai foi o lea e aumai lana upu lea i i, e lelei le togafitia, le a foi le upu lea, e sili le puipuia nai lo le tautogafitia. Na aumai ai lea i ia, leaga ua i ai atunuu ua faanoanoa ona ua leai, ua aveesea a latou aganuu. O le mea la lena o lea e fai mai ai Samoa, taofiofi mai, taofiofi mai nai vaega ia. Malo faafetai. O lea e faapea mai lona finagalo i le taumafai lea e fai se faavae o le aganuu ma le faa-Samoa. I lena taimi, na mafai ona fai se faavae, a o le a la le faavae o le mea lea? Ia, manatua foi oe Lavea, la e aumai ai i lana faamatalaga, o le faa-Samoa, o le aganuu, o le a fuafua maiga lena po o le a talafoia lena o le aganuu ma le lotu a Keriso lea ua faaolioli mai. O le sootaga lena. Ona e a? Ona o le aganuu na i ai le alofa, na afifi ai le alofa, le fealofani, le tasi, o a uma, o tu lelei na i totonu o le aganuu ae le i oo mai le talalelei, fai mai lana mau, o le a talafoia lena o le lotu o Keriso po o le aganuu o Keriso lea ua folifoli mai i totonu o Samoa. O le aa foi lena ma le faavae lena o lona talitonuga ina ua faafaipoipo le lotu a Keriso ma le lotu a Samoa, aua o lona talitonuga na i ai le lotu lea a Samoa, le aganuu. O le a talafoia la lena o le lotu a Keriso ua faaolioli mai. E pale mai, ua leva ona ola, na iloa Samoa, o le mea lelei o le filemu. E i ai ia mea o ifoga ma mea faapena e osi ai e toe aganuu la lena o la e afifi ai le alofa ma le faamagalo. Mea la lena e fai mai ia, o le a talafoia lena o le finagalo o le lotu a Keriso lea ua folifoli mai i totonu o le. Malo faafetai. O a le aganuu ua le toe vaaia i le taimi nei, lea afua ai le upu lea fai mai, ia puipui loa toega ia e i ai. Ia, e te manatua foi, o le a e oo mai i le taimi nei, o le aganuu a isi o tatou, pei la o uso Maori, ia ua, o le malosi o le finau a Maori e tau taofiofi ai le latou tu ma latou mea paia ia latou ia tusa ma le latou aganuu. Ona pei o le a foi lele o le lui, o le luiina o aganuu, o le ofi mai lea o le tu mai fafo ia faakolone. Pei o le mea lena, ia lea e te silafia le talaaga o Samoa foi ia, i le suemalo o le maua pule ma mea faapena, ina ua ofi mai ia le malosi lea faafafo. Ma pei foi lele a taumafai e lue le aganuu, faavae o le aganuu, a la a faamausali ia pulega faafafo. O isi na vaega na vaai, manatua, o lona taimi na tutupu ai isi mea na, lona laitiiti na talanoa ai i mea na faia, sauaga a Siamani sa fai, na latou iloa foi e latou. Semanu o le omai o faifeau na omai e aumai le talalelei, o faifeau mai Farani, o faifeau Siamani, o latou na pei na fesoasoani e fai le fesootaiga ma Siamani na i ai, e tau tātā ai i lalo le ula a le aualii ia na tau omai e tau fai i inei, ma fesoasoani ai e a foi e taofiofi le aganuu. Malo faafetai. O lea e saunoa mai le Katinale e sili le puipuia nai lo le tau togafitia. O a ni auala sa mafai ona faia e le toeaina e puipui ai la ia vaega lea o le aganuu? Ia, o se tasi o ana miti na taunuu lava, o le faaofi maiga o le aganuu i totonu o le tapuaiga lea o le taulaga paia o le Misa. Manatua foi o le Ekalesia Katoliko, o le ute lea o le faatuatua, o le taulaga paia o le Misa, o le sakalameta sili lea, ona pei o le ogatotonu lea o le faatinoga o le ola tapuai ma le faatuatua o le Ekalesia. Ona o le talitonuga o le Ekalesia, o le afio faamaoi Iesu i le sakalameta o le Ekalesia, i lona tino ma lona toto paia. O le mea lena e pei o le fatu lena o le tapuaiga. A e tilotilo foi i le aganuu, lea e mulimuli oo mai na, ae muamua ona i ai le ava a le aganuu, a le atunuu Samoa, le ava. E igoa atoa ai, lea o le a faamatala ai ia le uiga o le ava i lona sootaga ma le alo pele o le Atua na foai lona ola e togiola ai tatou. Lea e talanoa uma i ai. Ae pei o vaega ia e faufau, ona ua amata ona, ou te iloa o le mea na ona silasila ia i ai i lona tupuaga mai, ua amata ona mou. O le mou pito sili ona fefe i ai, o le lē toe fealofani ma mou le uiga faaaloalo o le aganuu. O le tu ma le aganuu a Samoa, e auga i le alofa ma le faaaloalo. A ua matauina e ia e i ai taga ua amata ai ona maluelue, o le ala lea o le tautatā ma toe aumai sona finagalo se i alolofa e Samoa, silasila ane lava. Leaga o le, e le i faataua e Iesu i ni, e le i taugofie le mea. Ua tatou ila, lea o le a tatou oo nei i ai i ana upu la e i ai i lalo. Ua tatou vave ila, ae le i ila Iesu. Ioe. E le i ila le tagata lea na aumai e le Atua e faia le togiola. Na ila i lona lagona faale-tagata e tusa o le mea na tatou faalogo. But a talanoa loa i le faale-tuatua ma tilotilo i ai i le faale-faatuatua, e le i ila le Alii. E le taitai ila le tama. Malo faafetai. Ia, afai e i ai se isi vaega e te fia fetalai i ai i le parakalafa lea, ia, ae a leai, ia, ona ta faasee lea. Ia, o le upu taua lea e aumai e ai, sili lo ta galulue e puipui ia le toega o measina a Samoa, nai lo le vaai atu lava ua leai, na toe tautata atu lea ua faigata. Ia, o le ava o se valoaga, o le parakalafa lea lea o le a ta see i ai. O le agaga o lenei tusitusiga, o le fia fagufagu ma faamanatu i le atunuu ia le taua o lana agaifanua. O le aganuu a Samoa o lana lotu lea mai le vavau. O lona faavae foi lea mai le Atua e tausi ma faagalueaiina ai vaega nei, lona fealofani, lona filemu ma lona tasi. O le aganuu a Samoa, o se valoaga, o le lotu a Keriso. O le aganuu faakerisiano lea. Ua faaipoipo nei la le lotu a Samoa ma le lotu a Keriso ma ua fanau mai ai lou Samoa Kerisiano ma lo'u Kerisiano Samoa. Ua tasi le agaga ma le ola o lenei aiga. O le a le agaga ma le ola? O le alofa, o le filemu ma le tasi. O se tausala ia le faa-Samoa, auā ua filifilia ia e le Atua e avea ma masiofo a le faakerisiano. Ia, o le mau lena i le ava o se valoaga. Ioe. Malo, faafetai. O le upu lea o le valoaga, pei o lea na mamao lava le silasila a le toeaina i le tulaga lea o le a oo i ai le aganuu ma le faa-Samoa. Lea la, aua o lea ua matau atu i le taimi lenei, ua tupu le mea lea. Pe a fua i luga o upega tafailagi i gagana ua faaaoga o tu ma aga. I le silasila mamao la a le Katinale lea e faapea mai i lana parakalafa muamua, ua tauau ina mou i lena taimi. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, pei ua le ua taunuu valoaga a le toeaina. Manatua foi Lavea, i le tala i le nuu filifilia o le Atua, e i ai i latou na ave i ai e le Atua le faamanuiaga lea e taua o tagata vaai. O tagata vaai e pei sa uiga tele i perofeta, o tagata vavalo, latou te valoia le mea lea o le a, e o e tau i le tupu le feau. Vaai o lea la a, ia o mea na na ala ai ona fasiokia nai perofeta i na taimi, ona o tagata sa i ai le, e taua foi latou, e i ai lava latou na i ai le taleni lena ma le meaalofa na aumai e le Atua, e vaai mamao, o tagata e vaai mamao. E faapena le uiga o le toeaina lea. o le mea lena e taua ai, o le ava o se valoaga. Lona uiga na o le tagata vaai e mafai ona iloa le mea lea. Lea tonu lava la ua e fetalai mai nei i ai. Faapena. O le taleni lea na vavalo i ai e le toi, e lea foi taitai iloga o le Ekalesia. Ia, lea ua amata ona tatou vavala ma tilotilo atu i ai. Ua i ai le... o se faamanuiaga pe a lelei ona faaaoga le media, a o se o se o se matua o se o se malaia, o se mala pe a sese ona faaaoga. Ia, o mea la ia lea ua amata ai ona a le aputiputi lelei le uiga o le aganuu ma le ta tu ma le ta aga, e faigofie tele ona lepeti e tama ia. Faigofie tele. O le o upu ia e tolu, o le alofa, filemu ma le tasi. O lenei vaitau Tuipe'a, se ua le toe fefe le isi tagata e faaoo le maliu i le isi tagata. Ua leai se alofa, ua leai se vaai, se vaai alofa i le isi tagata soifua na fai foi e le Atua. O le filemu, ia, ua le toe na ma le laina. O luga o upega tafailagi ua pue mai, ua faaoolima isi i le isi, i luga o taligalu. Ia, e oo mai lava i le mea lea o le filemu, ua leai se filemu. Ua, ua foi, ua tauaimisa fanau aoga. Ia, sao lava. Ua le gata i tagata matutua, ua oo i alo ma fanau laiti, ua vevesi. Ia, pei o i lea na fefe ma matau i ai le Katinale e oo i ai. Pei lava ona ou fai atu, o le media, vaai foi i ai i le lalolagi, o ai lava le taitai e fai mai e malosi, e tago loa le media e faatito se i tulou le faafofoga. A manao lava le media e faatito, e faatito lava e le media. E te toe tauta atu lava ua leai. Aua lava, aua ne i e ula i le media. Pei ona ou fai atu, o se faamanuiaga pe a lelei ona faaaoga. Ae o se, o se, o se mapuitiga ma o se faatupumala pe a sese ona faaaoga. Ioe. Ma e tatau foi, o le mea foi lena, o le faamatau lena lea ua i ai nei i le lalolagi, o le media. Aua a tago le media e tuu lou foliga i le tagata, i le mea la e manao e tuu i ai, e te i lava ua vaai atu o oe la e te tu mai, ae e le o le mea lena. E le i faia e oe le mea. La ua mafai e le media ona fai le mea lena. E matautia. Mea foi lena, o tatou tu ma tatou aga, ou te fiafia ai lava au, Lavea, o ai lava ni tamalii o lo o faia ni polokalame e faaleleia ai ma faamanatu ai tu ma aganuu mamalu a Samoa, e sili atu lou fiafia i ai. Ia toatele nisi e gagana ma fesoasoani mai e siisii i luga ma ia le tatou aganuu, leaga le mea la lea. A le maua ai le tasi, a le maua ai le alofa, a le maua ai le filemu i se mea, ona e iloa lea, ua le aoga le lotu, le lotu, lou uiga kerisiano ma lou uiga. Na o tatou e i ai na papitisoina pe papitemaina le olaga, i le olaga kerisiano, tatou te iloa le, tatou te iloa faamasino ia le lelei ma le leaga. A o le tagata ia e le o i ai se faamanuiaga faapena, o le oti ma le alu e faatoa i lalo, faalalo le isi tagata, o le taaloga i na tagata. Ua leai se uiga tua o i ai. A o tatou, e te silafia lelei Lavea, o tatou e i ai le loto, e i ai faalogoaga, e i ai le mafaufau, e i ai ma le pule, le loto fuateifo la e le mea e afio ai le Atua. Tatou te fesiligia, sole, e sao ea lea mea la fai? Ia, o tatou lava ia o le tagata e vaivai. E i ai le isi taimi faapea oe la e te malosi, ae leai ua e vaivai. E faapena. Malo faafetai. Pe fai la si matautia o le tou mea lea e fai, a? le media. Ae te silafia Tuipeau, e ese le faataua e le toeaina lea Pope Faransisi ua mavae atu, o le galuega a le media. Ioe. A foi lea ua se ua manaia nei aso. O aso ia, seiavagana tagata ia pei o Pakele Joe, ua maliliu. Toeaiina foi na e fiafia e faitau ia pepa foi ia a le lotu mai le Vatikano e update ai latou ma toaga e faitau ia documents o le Vatikano II. Ua ta faalogologo lea i ai ma le toeaina lea. Ae leai, ia au lava nei la, na ona e tago atu lava i lau telefoni o la ua saunoa mai le Tama Paia. E te silafia atu lava le Misa lea e fai i lea atunuu ma lea atunuu. E te silafia le leo ma le alaga o epikopo o le lalolagi agai ia Lusia ma Saina ma faamolemole o le filemu. A e vaivai loa ona ta le fala lea, e vaivai loa le galuega lea a Taitai o le Ekalesia, ia, ona tatou vaai lava lea i puapua. E moni lava o lea e i ai, o lea lava ua tatou vaai, papa, o la foi e taumafai lava taitai faalelotu i taitai o Malo ia Arapi ma se i tulou foi, e tautuana le filemu, faataua le ola o le tagata, ae aua le manao i le pule ae fai ai le salalo pei foi lele o le salalo o le vaoka le faiga o tagata la e fai ai. Ia lea foi e alaga ma finau epikopo ma taitai o Malo ma Ekalesia i le taitai o Isaraelu i le va ma tagata Palesitina o lo o i ai. E silasila e faataua le ola. Ia, o lea foi ua tatou vaai ua tagata le mea maoae lea e tupu mai nei i Amerika. O se alii sa lauga lava ia e faataua le, e pei e faasagatau e le na te le talia le abortion, le mea o le faafanau faasolitulafono o tamaitai. Ia, a o lea ua iu ina tagata valeina ai. Pei o le aoga lea o le media, pe a tatou vaavaai e aumai ai le talalelei. Ae e use lava le talalelei ou te vaai atu, oh, ia ua aumai ai i tua le tala leaga. E i ai lava le auula la e lalafi mai ai i tua, faaleaga mai lea lotu, faaleaga mai lea lotu, faaleaga mai lea taitai, faaleaga. Maumau, ae le o e ave le mea lelei lea tatou te finau ai, faataua le ola o tagata. Liolio, vaai le taua o tu ma aganuu, tele lo latou sao leaga o tofiga a atunuu mai le Atua. E moni lelei lau fetalaiga. A faitau i isi comments i luga o upega tafailagi, e fai fai le laulau vavale ia ma upu le ae faaiu ane le mulimuli mai, tatou tuu pea i le Atua. Ia, o le saolotoga o tagata, ia, ae o le la saolotoga e talosia ia iloa e tagata. O mea uma lava e i ai lava le tuaoi o tuaoi, e i ai le gagana, le tuaoi o le gagana, e i ai le tuaoi o autu ma auaga e fai, e i ai mea uma, e i ai le tuaoi o mea uma lava. E le mafai ona e faaliliua le lalolagi i le mea e te loto i ai i le taimi e tasi, e leai. E fatu e tatou le titi, ia ona alualu ai lava lea, fatufatu mai e Pope Falagisisi le vaai i le mea o le climate change, e i ai le siosiomaga lea o lo o gagana ai pea le kapita a Ioane Ono ma le tofa ia Mulitalo, o le fatuga o le titi e silasila tagata ua oka, ia a ta vaai atu nei i tafega, fafaki mai nei se galu, se fogafale selau a ta vaai atu ua fao i ai le galu. Ta le iloa pe sao na mea, ae fai atu, o mea na ua tatou iloa ai, ua tatou faatamala tele, ua matau i le pule, ua faupule, ua muamua le faupule, a ua le pulea lelei, a ua laitiiti le pulea lelei. Lea la ua uma mai ia Falagisisi, ia lea ua tulai mai ia Leo XIV. Ia, ua galulue epikopo i o latou lava atunuu o galulue ai ma latou puleaga e fautua taitai o lea Malo ma lea Malo, faamolemole, ia se i silasila e faataua le ola ma le siosiomaga, o mea taua, o meaalofa na aumai e le Atua. Malo faafetai. Ia, ta faasee atu i le isi vaega lea e sosoo atu ai faamolemole Tuipe'e. O le fesili. Ia. Ni a fa oe ma le faa-Samoa? A. E toatele tagata o si o tatou atunuu ua masani i lenei fati e leaga ia le faa-Samoa po o e tigaina ma faamativa tagata ia le faa-Samoa. Samoa e, alo ane nei la ina toe mafaufau loloto i la ta agaifanua. Aua ne i galo, o le aganuu po o la ta faa-Samoa, o la ta tofi ma lo ta faavae lea mai le Atua. Na tuuina e le Atua ia lenei faavae i o tatou tuaa o se auupega e tausi ai le fealofani, le filemu ma le tasi o tagata o le atunuu. E ao ina ta manatua pea, o tiga ma puapuaga o le faakerisiano na faatauina ai e Iesu le alofa, le filemu ma le tasi o tagata ma atunuu uma o le lalolagi. E faapena foi la ta faa-Samoa. O ona fita ma ona faigata, o le tau tumau lea o lo ta fealofani, o lo ta filemu ma lo ta tasi faapei ona lauiloa ai Samoa i le lalolagi. Ni a fa oe ma le faa-Samoa? O si ou manatu faaleauauna ia Keriso, o le faa-Samoa o le olo mai le Atua e puipuia ai ia le alofa, le filemu ma le tasi o tagata Samoa. A soloia ia lena olo, Samoa e, ia o le a ta folau loa i le vaa o mala. O le a malemo ia lo ta fealofani, ae sui tulaga ane i ai le feinoinoai. O le a tafea magoto ia lo ta filemu, ae o le a tulai mai ai le faataututu. O le a malepelepe lo ta tasi, ae o le a pologa ma mole ai le atunuu i le fevaevaea'i. Tama Samoa e, ia e lotonuu, onosa'i, taofiofi mamau i lau aganuu. Ua maivai ae suamalie ava i le alofa o le Atua. Ia, o upu tomua na a le alii o Katina o Pio Taofinuu. Ia, o le afioga i le alii Katina lea o lana tusitusiga. Ia lea la o le a sosoo loa ia ma le tino o ona mafaufauga i lana mau o le ava o se perofeta, ae o le faatonuaga lena ua faaiu mai. Malo faafetai. Ou te fia fesili atu lava i le mea lea. Ua ou faalogologo i le lauga a se tasi foi o fai, ou te le iloa pe se faifeau po o se, i luga o le Facebook. O faapea mai lona finagalo, e le malu se faakerisiano i se aganuu, e le malu foi se aganuu i se faakerisiano. O le a lau tali i ai i le mea lea? Talanoa i le mea la e te ola ai. O lou ola, a na le papatisoina lou ola i le faakerisiano, o le ola e valevalenoa. Le uiga lea o le faaganuuina o le tatou taulaga paia ina ia molimau o le tatou ola o lo o i ai mea lelei. A lea na aumai i lana faatonuga, o le aganuu, o le ata lafoia lea o le lotu a Keriso la ua faaolioli mai. Aisea? Leaga o le aganuu lava ua leva ona tausia le fealofani, tausia le alofa, tausia le tasi, tausia le filemu. E oo mai la, ua leva ona i ai le tofa lena i tupu ma tamalii o Samoa. A vevesi ni nuu ma ni aiga, o le tu lea e fai, o alu le ifoga, fai le osi le fealofani. A fai ni taua, tutu i luga taitai o le nuu, ave le lauga, ave le leo o le fealofani, vavao misa ma vevesiaiga. Ia, e le mafai ona ou tuuesea, aua ou te le iloa la po o le a le mea e tau ai au, pe afai ou te le olaina lau aganuu na papitema e le Alii i le faakerisiano. Ou te le malamalama la. Afai la, o le fesili la, o le a la le isi mea na i talaatu? E le o au se, ia tulou ia tapuaiga, e le o au se Musalemi. La foi e i ai le saolotoga ma le talitonuga o Musalemi latou. A o au o le kerisiano, o au o le kerisiano, ua aumaia ai se pusa faapitoa na toto e le Atua i totonu ia te au, ou te suesue ai lou tagata i lea aso ma lea aso. Manatua le mea foi lea, pei o le mea lea e fai i le fautuaga a le ola, o le ola, the vow of chastity, lea e ave i faifeau o ositaulaga. E tatau i le ositaulaga, tasi le vaiaso, po o le taualuga o le vaiaso, ona e nofo ma examine lou conscience. E tatau ona suesue lou konesene, pe na lelei ona fai au faaiuga, po o ola ai ni tagata, po o lau ote lea, leaga te vaku ai lava le isi tagata ma uma ai ma le fia sau i le lotu ona ua faamanualia i se upu tuga ma le malosi ua e faia. Mea lena e taua ai, fai mai ai le Ekalesia, o outou uma o lo o tauavea ia le soifuaga taupou, ia tau i le tasi i le vaiaso, ona e tago e suesue lou conscience pe na lelei le faiga o au faaiuga. O ola tagata i le mea na e alu atu e fai, po ua taape ai le lafu mamoe, ioe, po ua fai nisi mea e manua ai tagata. Ia, o le mea la lena e taua, lea e ala ai ona ou iloa, e i ai le taimi ou te suesue, isi taimi o tatou e vaivai. Ae le mafai ona tatou avea lena o se mea tatou te o ese ai ma le Alii. Tatou te vaivai lava, ae tatou te taumafai lava, leaga o la ou te iloa, e suesue lava lou conscience e talanoa mai lava. Sese lena mea la fai, sao lena mea la fai, manaia, ia taumafai. O lou conscience lena e talanoa mai ai pea le Atua ia te au i aso. Malo faafetai. Ou te mafaufau pea i le lauga lea ma le mea lea, i le le malu o le aganuu faakerisiano ma le le malu o le faakerisiano i le aganuu. E ala ona oo i ai lou mafaufau, ona ia, se i fai atu la lau A momoli la le faifeau i o i le ekalesia le la po o le afioaga le la, e osi lelei le feagaiga, e usu le nuu, e usu le aulotu. Ia, ona omai lea o le nuu o la ua iloa, o le latou faifeau lea. E le gata i le aulotu lea na momoli atu ai, a o le nuu. Ia, pei ona fai lea o le feagaiga lenei e tausi e le nuu le auauna a le Atua, ae savali le auauna a le Atua e asiasi le nuu. Pei o lea la e femaluai ai la i i vaega ia. Tele le, o le uiga lena o le feagaiga osi. O le nuu e vaaia ia malu le soifua faaletino o le faafeagaiga. O le faafeagaiga, o lana feagaiga na osi ia malu agaga o le nuu. E fetausiai la. O le mea lea e pei e sa'i i ai tagata, o mea e fai ai mea, o mea e osi ai feagaiga, pei o mea na e sa'i i ai. E lagona fai mai, oka, oka, oka e sole, oka, ua ua sao. E le o le, e le o le mafuaaga lena e ala ona fai. O le fiafia o le aiga ua valaaulia e le Atua lo latou tagata e alu e galue i i. O le mea e mafaia e le aiga o le faifeau, o le latou faafetai, o se latou oso e momoli i o mo le la e faatali mai le Ekalesia ma le nuu. Pau lava le mea la e faatali mai ai le nuu, pati le ava, osi le tatou feagaiga. Saunoa mai le alii sili o le nuu, saunoa atu tulafale o le nuu, malu le galuega. Ia, o le matou manuia foi lea ia te oe. A ua tele ina popoe foi lele, o le se le tatou saoga. O le agaga faitaulaga ia, ia, pau lava le mea, afai le faa, i le agaga foi lea o le, o le a foi, o le ola faatusatusa, ia ma le foi lele, ona le mu lea. Po o le a lava le tele, afai o la e fai i le malie, faafetai. O le a le mea e tuu ai? Ia ae leaga ua tilotilo tagata i mea na, fai mai, oh, sole. Ia, a o isi taimi foi o le tatou nuu, se e faaletonuga foi tagata. Faalelelei foi le sau o le tatou tofi. Ia, aua ne i avea na ma mea e noatia ai. O le itu vaivai lea. O le itu vaivai lena. Pau lava le mea taua, o la e faatali mai le nuu. O le tofi lea ua valaaulia mai. Na o le paki lava o le ava, o le feagaiga lena. O le a se saumolia o le aiga o le faafeagaiga o mafai atu, ave i le nuu, faafetai. Ae aua ne i faia ae toe omai, ua fai si tele o tatou gau alii. O le tuli fua o itu na. E oo foi la i mea fai i mea o faalavelave. A aveese le ola faatusatusa, ona lelei lea. E te iloa lava e oe e ona le aiga ia itu e filemu ai ma aua le soona faia fua. Ae o le mea e mamalu. E mamalu le tele, e mamalu foi le laitiiti. E leai lava se isi e faamasinoa lena mea. Ioe. Ae aua ne i avea o se mea, pei la o le mea lea e aumai e le toeaina, e tigaina e faamativa tagata le faa-Samoa. E mafua ona o le mea lena, o le mea o le ola faatusatusa ma le E faamativa lava e tatou O tatou lava. Ae le o se aganuu o fai atu e fai na mea, e matuai fai i luga. E leai. I Samoa sa afisi lava le ie e tasi savalivali. Ia, avatu, ia a uma si faalavelave, alu e ave le elegi na le mase mai o fasi mai o, ia alu e ave i le toeaina faafetai. A o le ie lea na avatu, vaavaai i le faigofie o mea a le atunuu. Ia a o lenei, ia ona o pau lava o le olaga o i ai, o lenei foi tupulaga ia ma. Malo faafetai. Ia, aumai laia o sou finagalo i le mataupu lea, ae le i faamaeaina le ta polokalame i le fesili lea, lea e fai mai ai Katinale. O ni a la faaoe ma le faa-Samoa? Ioe. La ua fesili mai, tautuana, vaai i upu ia, ua maivai a tama Samoa e, ia e lotonuu. Onosai ma taofiofi mamau i lau aganuu. O le uiga, o le tali lena e fesili mai, la e fesili mai ai. Ni a fa au ma lau aganuu? Taofiofi mamau. O lana tuulalo ma lana fautuaga, taofiofi mamau le aganuu. E le, aua foi ne i i ai se mea foi lele e tau faapea mai nisi. Se o mea na, o mea na e a ma a ma a. Leai, aua. O le ola o tatou. Aua e ese lava le sa'i fai mai o le aganuu e a ma a ma a, a o la e ola ai. O la e soifua. Ioe, o la e taumafa ai. E le faapea a alu atu se isi e avatu se mea e tatau ai ona, toe ave e ave, e leai. E le o manaomia. La e te talia. O le aganuu lena. Aua foi o le aganuu lena o le alofa, le aganuu lena o le filemu ma le nofo fealofani. O taga uma lava e mafai ona faatino ai, na e fai. Ae leaga o tatou, e sa'i i le fuainumera. Ua, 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 ua matau tatou le quantity o mea. O le aofaiga ma le faaulaiga e manao ai tatou. Ia fofoka faapea mea e lau ai. Ae le o le quality, o le olaga, ola faautauta atamai e ola, o le mea taua lea. Malo faafetai. Not the quantity, but the quality. Ia, o le tatou polokalame lena mo le aso. Faafetai tele i le fetalaiga a Asiama, ia, mo le avanoa taua ma le faasoa taua. Faafetai foi i lau maimoa mai. E toe faamanatu pea le vaega lea, o le finagalo ma le manatu o le tatou polokalame, e le o le atoaga lena, leaga e taofi eseese tagata, mau eseese le atunuu. Ia, faamalulu atu pe afai o le a se faafofoga i lenei aso. Ae i ai le talitonuga, o le a tatou toe feiloai i le vaiaso a sau, faaauau lea o le tatou polokalame, o le ava e le o se perofetaga. Ia? O le ava o se perofetaga. O se perofetaga. O le ava o se perofetaga. Ia, a ia manuia toega o lenei aso, manuia le faaiuga o le vaiaso. Soifua. Soifua.